বেঁচে বেঁচে বংখা কখাইনি বিজা সাউই সাবায়া খাপারান সাজা বেঁচে বেঁচে বংখা কখাইনি বিজা Sini mandai bazar gana ni khongrong murawo sini tako robini nok hotata hanai shonibar ni dipor jorawo bahai bahai ke jani nogo hor basawoi bini nok ni joto mani khonoi joto kagos potro joto nangmani document ok bebang khamui thangka o jorawo covid-19 heka coronavirus disease 19 ni o jagao ongoi tabuk sara desh gnang sara prithibi gnangai je masaya manunglaya ongoi tongo especially sini tiruparawo tini tibra sara tongma jorawo bini nok khamjawoi bo ekdom khairungma singsa ongjak engka omo haijagawo sung NGO joto mane TNE getai o jagani sini party ni sikla bodol sikla adong tai party ni borong miliwoi sung continue suba suri tongo engka sini tako robini nok khamani hne khamokni khanawai sung pinor hayai sung bono tini subai me afana 25 kg mairom rekha geseng oma haike hai gobang o mandai elkar bising klaijak beri randi ungtho mase ma nengya oma hai sung khobor mangkha sung logologi na mairom puchugnya bagai sini ustrogo sung mairom tongni tongo eben sarkar bo subai tongo nga sarkar no bo sung sawoi khairi tono nga sini logiwo MLA sarbo suma subawo sung bono subai tongo i oma haike sini samung khai tongo kebo jate mai mase ngai kebo bialok layoi posto ngai nogo simi asuita tongdi sadi je saborong pan sadi sung information ma hangke sung bini nogo bi sa thai hangai rijang nai hangke sini engineer dr subur debroma bobo 1 quintal sungno tini mairum suwakha oma haike kabang ma borok sung subai tongo ta angobo konyamu sungo mandani ngai khoroksa anong ngai ibrasa o mandai elkhani ngai joto o amsani joto sakiri o khaitongnai ba officer ba businessman borok bo oma haike yak thologoi sini o amsani joto kri borok no subawoi mane o je coronavirus ni je lockdown tongmani no o jora khaimeno sung pairi rohna bagai joton agui haike belai sanai joton no hambai tai sini khorang no ba ang ani hajiung ba ani palni ang hambai janobo